Pinapalabas. Naikagumaan ni Marisol alinabanan dagiti talo at tulisan. Apaman anaikat dati kandado anang sera iti kawar. Inkuyog nanti bakat iti papanaw na iti dayta lugar. Iti matrancho. Sinursurot da gringo ti dalan nga itudtudo ti mapa. Nakadanon da iti may sarangkis. Kim malipkip da dita. Ngem uray nagan anad da. Daksanggas at latta ti may sa pasurot ni Burton. Gaputan natin nag iti rangkis. Natay ti tao ket inkalidan iti asideg ti waig. Nagpalabas da pay iti sumagmamano nga oras. Gaputa saan anasaya tinarik na ni Burton iti bagina. Iti panagpatuloy da kuma. Nakangeg da iti nagsasaruno nga uni ti paltog. Itagagayem. Adtoyen ti tuloy ti nobela tayo ana Pauluan. El oro con sangre. Paltog tagay! Ang tasabali ang tao iti sinagte! Nateramitin tayo. Ang mente! Nuasino ta kita! Ichabanda! Tinagtawag ti kanal po! Ay, Jamanan! Kaslawas sa sinag! Boss! Dito tayo lang! Na kami timang kita! Wan. Agbati ka dito tada kami timang kita. Amangan no agawulaw ko man. Sige! Hanggang nanag kayo! Umamang tayo tibalasol ti Waig. Sa tayo pasang at dita. Sama tayo gringo! Sama tayo gringo! Talag! May imbag mo pa adaywan tayo dagita. Sakbay nga ituloy tayo surutin ti Ugen. Amang itudtuloy ti ayang tinay kaligan. Uy, magkini ha! Uy, Ado tayo magbibingay iti gaman. Iswasaan tayo nga itulok nga dapay sa bali ang makibiyang. Asidugtan dito yan tayo. Makamuditan. Patayan tayo agad. Purasin tayo kita. Awan santuan tayo. Patayin tayo at dagos ita. Diyos kay, nagpayagan dagkringo. Apayad kita to'y lagat nagsupli nito'y. Kung nakita bang sila tagigay. Unin man ang tipaltog tagigay. Yung apay nga dati asigay. Saan nga ta nakita ang dagkringo? Lord! Diyos kay! Nakasagala na tukaw! Tipis-tulak! Tinukaw ang magal! Teka! Napuntak! Ang kunkunain na iliti kabatuan! Ang natukaran na tikurin ko! Masapul ang makakita! Iti panglapid ko! Iti umuli ang kita! Iti kurong ko! Sugat ang tinupok! Iti buneng kunti sa lag! Ang pusit siting pitara! Putit tingak 20 sugat! Tapos ang babae! Kumamang tete si tigtipalitay! Manusala. At dalakid di kadwa dagiti bandido di tayan ti Waig. Sigurado tayo ta. Ginanggat na tapaltugan. Yung kasana matiruan na ta. Kat nagadayo tamat. Ang mga nuad damot sa bali akalaban ta. Bimalas tayo jay. Kapoy ti pa nagpapaputok ta. Naggudwa nga ta ti grupo da. Uli na ta. At na nagbati tayo ang tiwaig. Sa bali lang dagiti nagpadayan at katwada. Daytang tidakla pinoon ti balitay. Isugayam ti nagsalputan ti surusurutan ta testes. Apa ang nagsaring ka? Kwa. Saan tama palinti magnaiti mismo nga abay ti dakla balitay. Tapay. Sana nakapapapati ti kwa. Ang nakatitibag.
tiyan niya, Mang Luciano. Kwa, Rafael. Kwa, pagbutbut nga di amin day ta pinoon ti balitay. Kas makita mat, nagrukbos. Saan pa'y mo't unay nga iso ti duduogan na pinoon day ta. Ngam, adok ti agbuteng alumabas iti abay na. Tatay ka na. At napamati dagiti nagkaunaan na gindig diti asyenda. Nga adda karkar na ngagbambantay dita. Anya? Nga anya, Mang Luciano? Kunada marmar na. Winutay kunada di katatawan. Adda ka di kasta? Kasta ti pamatay ti kaadwan. Iso at lisyanta ti balitay. Mang Luciano. Kumamang talangin iti waeg. Ditan ti pagnanta. Paita. Umanayan. Pangigaburak iti sinugat ko. Ito ko taga. Ipasip-sip ko iti taga. Iti sinugat ko alupok. Tapno ti taga ti mangsip-sip iti kita. Awanan ti marik na ti may sagurong ko. Kasi maulawak. Siyempre, ayang dagringo. Di na palan. Agsupli tayo. Gringo! Dita pinagtaudan ti ang paparayat. Ni Gringo ti pukpuk kawan na. Darasin ta, Mang Luciano. Kasla marigrigatan dayjay. Dita. Kitaan. Ti bandido. Kitaan. Tulungan ta, Rafael. Darasin nyo! Awanan da kitang palpantaw. Agsubli tayo ng itayang tipusyo. Boss! Jacket, tikas na nga, huwag nyo kanya, ha? Sana ka bandido, akas ka na kayo. Kanya ka rin! Senyorito Latan, darasin nyo kiti. Ang mga numakapungtot ni Porton, no di tayo pa'y makasubli dyan, anak. Sige! Talaga nyo! Kasta. Talaga na makumikom ni Gringo iti panang birok ni iso iti oro? Siguro Saan man naging didiam mo ni Sika, idita? Amo ni siyak na amo ni Sika ti amin. Naararamitan ni Gringo. Saan na kun nga ikabkabilangan ni Gringo? Babaunan latan ti trato na kanyak. Ngam dakkel mati panag-interes ni Sika iti oro? Podno ka diti kinunani siyak, idita? Saan na makapaglibak ni Sika? May samat ni Sika nagkamrod. Sige, ado pa iti trato. On momento, idita! Anya pa iti ibagam, senyorita. O masidag pa'y ni Sika. Tonta! Ibagam no adda ipaaramid mo. Daytoy! Tinungpanak. Apay, anya ti basol ko kan ka. Ingrata! Hala! Ano ti braan ni Sika dito'y Villa? Rogyanan ni Sika ti agobra! Naulpit ni Marisol.
Awan batla dito mana iti day dito ni Esteban. Kasimot ni Edita. Ginabil namanen. Ibagat dati lumaban ni Edita. Sa bagay, andiyan ay tigaway ni Edita ni Marisol no labanan na. Nakita ti kinasiglat ni Marisol iti laban. Kinabalan na kinalaban dagi jay tulisan. Ayun kayam. Kumusta nga tanda kijay? Nagsubli na nga tan iti ayan ti kaduada. Oray ta pinanawan ng ni Marisol ni Edita. Asit kakman. Edita! Ina si Muna. Ay, maasyanak ka. Kanayon nakakabilan ni Marisol. Nauyong ni Marisol. Talaga akasta dagiti addaan. Kaaduan nati kasta. Kat ni Marisol. Awan dumana iti day di Don Esteban nga mana. Itala maaddaanak iti gundaway makisaritaken ka, ina. Kasano ti panakaamam iti day di Don Esteban. Ken apay nga inala na ka ni Marisol dito'y Villa. Ay, ati duga sa laysayan. Pimanaw ni Marisol. Iso anawayata nga agin nistorya ita, ina. No agsasao kayo, kaslasigo din ang nagnaed kayo dito'y. Saan ka nagnaed iti dito'y Villa? Masansan idin tiyo umay ko dito'y nga agitulot iti nateng. Ha? Nasaya at unay day ti Lolita kanyak. Ken iti day ti asawak. Kasta? Day di kalog nga asawak. Ti pan nakapangulo dagiti makitaltalo ni ti asyenda. Iso ti taltal ken day di Don Esteban. Nagdaksang kasat. Awanan ni kalog. Natayan. Awan. Ipaglakumano gagangay-ngay papatay. Nagimsaan. Anyat impatay na. Pinatay day di Don Esteban. Anya? Pinatay day di Don Esteban, day di kalog. Ngapay. Nagkasanga lagi po ni Dita. Ay, dispensaron. Tiyakon kabailan nga istoryaan. Sige. Isardeng yu pa'y langarot. Maawatan kayo, ina si Muna. Mang Luciana, makalasat nga tapay day di apangulo dagiti bandido. No di pa'y nakaulay aging kay ti ulo na ti gita ti ulag aking magat kunkwana. Masalbar pa'y siguraw. Marigatan lang. Ay, talaga nga do ti pagpaggadan iti kabakiran. Wan, Rafael. Isuan narigat ti agbasak-basak iti kabakiran no awan kadwam. Nang rona no iti igid ti waeg ti paglasatam. Ken iti ayan day jay abalitay. Anya? Tapno mamam. Adon tinatay iti asideg day jay abalitay. Wen, dandaniak to pa'y na igayong-gayong ijay. Wen, ado pa'y ti gayong-gayong ijay. Medyo adayo basitan ti ayan jay gayong-gayong. Adandani na nga lunon ken ka. Ijay, ti ayan ti dalan niya agturong iti ayan ti balitay. No, aggapu kay ti baba. Huwanan niya. Adon tinatay ijay, Rafael. Di tay pa'y kidi amaw.
Ang mga nunay gayong-gayong met dagiti nagpukaw a pasurot ni Burto na bandidaw. Wen nga rod. Adda nagpuka o pasurot na idi isuda tinagyan iti kasa iti ransya. Sa balilaeng dagiti nagpukaw a baka. Posible anay gayong-gayong tidadduma. Ta ijay tayo yang tidadduma amapan uminom iti waeg. Malagip ko kitdi. Ayan nga tanda gringo. Ang mga noin layon dati nagpasurong itayan ti waeg. Tiladyak maawatan. Ket apay nga agmay-maysan ni Burton iti nakasarakan taken kuana. Wala niya. Ni Gringaw tinangi pangulo kadagiti bandidaw anang sarak kadata iti nagpaputok ta. Apay nga ta asaan da akadwan ni Burton? Mamuan tanto no apay. Into nagsubli ti puot ni Burton. Mala. Sapay kumata makalasap. Umay ka. Hinta kitain. Bareng no nasigutan ni Ama Indo at tumatandaw. Ket makalasap pa'y kinipatay. Hinta kitain, Rafael. Anya pa'y ti mapasamak iti daytoy apakasaritaan. Gagayem. Di uliwayan na denggen dagiti mabilbilang langan na paset ti pakasaritaan tayo ana Paulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!